Bornirja along ihum Swift Dzire agari kachingkoi. Pini Matijong niphai 13 arni, Borpathar Police Station keparlo, adap porphai 9:30 apor malom NH 39 atovarpi Bornirja RCC adolong aparchot along ihum NL 07 C 6091 Dimapur pen Tuli anatthu kedambom Swift Dzire agari thengpi arong kepatong damder ajok gari katevar abang adim along amatsi apran dam nangjuilo. Apran kedam nangjui abang amen lake Lima Tusi. Alangli Assam Rifle Mizoram alongsi sai choklemdunbom. Lapen bangphli atum ahiring tangrak areng ahusol. Bangphli atum aphan tongsekot pen sekelangji aphan Dimapur si ponlo. Laso abirta arjulongsi Borpathar raikom saikhi atum adim along palidunsi accident agari lapen apran kedamjui aphan postmortem asai keklemji aphan cheparideng ponlo. Bokajan pen Lawrence Lekthe, Lotiki News, Karbi Anglong. Dimapur পৰা এইটো তলি জাৰেং, মৰিগাঁও ডিষ্ট্ৰিক্ট। হয়। একজনতো ডেথ হৈছে না? একজন মৰিছে। আৰু কিমান আছিলে তাতে? গাড়ীতে তাহান পাঁচজন থাকিছে। পাঁচজন থাকিছে ন? তো মৰা লগা মাইকী আৰু বাচ্চা দুটা, আৰু এজন ল'ৰাই। এতিয়া ক'ত গৈ আছে, নিছে? এতিয়া এইটো মৰাখনতো এতিয়া ডিমাপুৰতে নিজৰ ঘৰতে যায় না। তো প্ৰেক্টিছ কাৰণে এইটো হস্পিটেলত লৈ গৈছে। হস্পিটেল লৈ গৈছে ন? ইনজৰ্ডটো ইমানটো নাই, তাহান চাৰিজনটো। হয়, হয়। তো এতিয়াতো কি নাম আছিলে? এইটো লিমা তুচি। লিমা তুচি ন? মানে ডেথ হোৱাজন? অ, মৰাটো লিমা তুচি। ক'ৰ পৰা ক'ত গৈ আছিলে গাড়ীটো? এইটো ডিমাপুৰৰ পৰা তুলি। তুলি গৈ আছে ন? তুলি গৈ আছে। এইটো গাড়ীটো কি আছিলে? গাড়ীটো চুইফ্ট থাকিল, Swift, Swift. Swift Dzire. Swift Dzire ন? ঠিক আছে।